Saluton gebeboj! Mi ĵus aĉetis novan komputilon kaj mi volis montri ĝin al vi. Estas de la marko Lenovo kaj oni diris al mi ke estas sufiĉe fidinda marko. Kiel vi povas vidi, mi jam almetis glummarkon. Tie estas skribita: ni ebligu la internacian solidarecon per la lingvo internacia Esperanto. Tio estas glummarko de SOATO, de Sennacia Asocio Tutmonda, en Francio. Tia estas de Francio, sed estas tutmonda, kiel la nomo diras. Estis sufiĉe malmulte costa, nur 350 €, kaj kiel oni povas antaŭvidi, ne estas tiel bona komputilo, sed sufiĉe bona, jes. Ĝi havas procesoro de nur 1.6 GHz kaj RAM de nur 4 GB. La interna memoro estas de 64 GB. Estas samtempe komputilo kaj ankaŭ havas tuŝekranon. Komenci Googlo. Yes. Kaj vidu, nomiĝas Lenovo Yoga 300. Kaj Yoga kiel, ĉar estas flekseblo, do estas uzebla kiel tabulkomputilo ankaŭ. Venis kun la mastruma sistemo Windows, kaj tio mi ne tiom ŝatas. Estas bona, sed eble tro komplika, tro granda por ĉi tiu rapida komputilo, kaj efektive hieraŭ mi uzis ĝin kaj post tempo iĝis tro varma kaj iĝis tre malrapida. Mi ŝatus kunmeti Ubuntu aŭ iu Linuxa afero. Do tion mi volas fari. Do vidu, estas Azerty, kiel vi povas vidi ĉi tie. Multe da homoj havas ankaŭ QWERTY, sed mi ne uzas ĝin, estas ne bona, ne moderna kaj ne logika. Mi multe ege pli preferas la bepoa klavararanĝo. Estas farita por skribi en la franca, sed fakte ankaŭ ebligas skribi Esperanton kaj multajn aliajn lingvojn. Do se vi parolas la francan aŭ eĉ ne, mi ege rekomendas. Oni povas fari teston. B kun supersigno. Kaj jes. Interese. Do nun, antaŭ ol instali la mastruma sistemo Ubuntu sur mia komputilo, mi devas elŝuti ĝin kaj ankaŭ gravurigi ĝin sur la ekstera malmola disko. Do tion mi nun faros, kaj sekvu min. Do, kiel oni devas fari? Unue oni devas elŝuti la mastruman sistemon. Do mi iras al www.ubuntu.com kaj tie iri al downloads, do elŝutoj. Ubuntu desktop, kaj oni povas elekti ĉu la versio 16 aŭ 17. Tie estas la sistemaj postuloj, kaj ili diras 2 GHz procesoro. Do la mia estas nur 1.6, sed jes vidu 2 GB de RAM, mi havas 4, kaj mi havas Usobo haveno. Do jes. Do elŝutu en la elŝutoj. Do nun ni atendas. Jam povas meti la ekstera malmola disko en la Usobo. Do intertempe oni povas elŝuti la aplikaĵon por gravurigi la Intertempe oni jam povas elŝuti la aplikaĵon por gravurigi la mastruman sistemon sur la malmola disko. Estas malfacila frazo. Do iru al rufus.akeo.ie. Tio estas laŭŝajne la plej bona por fari tion. Kaj simple alŝuti ne tiu, sed portable. Portebla. Jes, en elŝutoj. Bone. Povas. Jes, faru, ne estas problemo. Sed mi havis tiun problemon, ke mi ne vidas ion ajn. Nenion aperas.
kaj mi trovis ke mi devas fari ĉi tion, sed mi atendu eble preskaŭ tute elŝutita. 3, 2, 1, 0. Bone. Oni diris al mi ke mi devas fari alt fo. Kaj jen vidu aperas ĉi tion. Aperas ĉion. Do Ubuntu sur tiu estas la nomo de la malmola disko. Mi jam metis Ubuntu 16, sed nun mi metas Ubuntu 17. Kaj mi volas oni devas jes ĉi tie estis sur exFAT, sed nun oni devas elekti large foato 32 kaj krei. Ĉu ni povas meti Esperanto? Ne estas. Do elektu kio elŝutoj Ubuntu malfermi kaj komencu. Yes, vi povas. Kaj jes faru. Mi scias ke ĉion estos forviŝita. Estas forviŝota. Estos forviŝata. Kaj okazas. Kaj preskaŭ finita. Venu. Ale. Yes. Do fermi kaj mi povas ejekti, kiel mi diras, elĵeti. Do nun mi povas elĵeti la malmola diskon. Jupi. Elĵeti. Bone. Kaj nun mi iras al la alia komputilo. Yes. Dormu, komputilo, dormu. Unue, oni devas elŝalti la komputilon. Do, por aktivigi Ubuntu, oni devas iri al la BOIOS de la komputilo, kaj per Lenovo estas per tiu malgranda truo, ke oni devas fari tion, sed en aliaj komputilo estas alie, do vi devas serĉi simple. Do nun, mi malŝaltu la komputilon. Malŝaltu. Nun estas malŝaltita, do mi povas meti la usobo en la usoboa haveno. Tiel. Yes. Kaj uzi punkton. La punkto ne estas sufiĉe punkta. Jen, pli punkta punkto. Yes, Hai vidu, nun mi iras al boot menu. Windows boot, ne. La alia. Kaj oni povas elekti provu Ubuntu sen instali, do simple havi Ubuntu, sed gardi ankaŭ Windows. Estas interese, se vi ankoraŭ ne scias, ĉu vi volas tiun mastruman sistemon aŭ alia, do simple por provi. Sed mi jam scias ke mi volas, do mi elektu instalu Ubuntun, kaj jen oni atendu iomete. Komencu Ubuntu. Kaj mi povas elekti la lingvon, kaj vidu. English, Español, kaj la tria, Esperanto. Kial ne? Kaj vidu, daŭrigi. Vidu, ĉio estas skribita en Esperanto, ĉu vi vidas? Jes, oni devas atendi iomete, sed vidu, la komputilo laboras. Forigi diskon kaj instali Ubuntu. Do fakte oni povas instali Ubuntu flanke al Windows, do havi la du kaj elekti ĉiufoje sen devi uzi la eksteran malmolan diskon.
sed mi volas simple forigi cion de Windows, kai unue nur usi Ubuntu. Por secureco, yes, kial ne. Daŭrigi. Bruselo, tie mi loĝas. Nun klavararanĝo. Do, bepo. Kaj jen belege. Mi ege ŝatas. Via nomo, do, tio ne estas interesa por vi ĉiuj. Daŭrigi. La aktuala versio de Ubuntu estas rapida kaj multskapabla. Ĝi multe faciligas komputadon, jen iuj bonaj aferoj por noti. Kaj tie io en la angla, ne plu perdu tempon serĉante novajn programojn en disaj retpaĝaroj per Ubuntu program. Vi povas legi se vi volas, sed mi ne volas. Instalante sistemon. Dum che mi attendas, mi povas meti la glumarkojn sur la klavaro. Mi aĉetis ilin sur la interreto, estis sufiĉe multekosta. Estas aliaj kiuj pli malmulte kostas, sed vidu, mi volis havi ĉion. Instalado finiĝis. Kaj mi preskaŭ finiĝis ankaŭ. Restarti nun. Kia agrabla afero havi tion en Esperanto. Ege agrabla. Venu. Estas vere malrapida, ĉu ne? Tio okazas kelkfoje. Baterio preska malplena. La granda demando, ĉu finfine funkciis? Kaj la respondo estas jes. Post mi devas atendi almenaŭ dum 1 horo, sed finfine tute funkciis, la mastruma sistemo estis bona, eĉ la tuŝekrano funkciis, eĉ la klavaro, eĉ ĉio. Sukceso! Yeah! La sola afero estas ke la posta tago mi provis veki la komputilon kaj ĝi ne volis vekiĝi. Mi provis ĉion, multaj aferoj mi serĉis sur la interreto kaj nenio funkciis, do finfine mi devis alporti ĝin, reporti ĝin al la vendejo. Kaj mi devas averti vin de io, estas ke kiam vi tuŝas al la BOIOS, eble vi ne plu rajtos havi garantion. Do mi havis bonŝancon por tio, sed kelkfoje la homoj diros ne, se vidu vi tuŝis al afero kiu vi ne rajtas tuŝi, kaj do mi ne povas redoni al vi novan komputilon. Do estu avertita. Mi devas diri, Linuxo estas tute bona mastruma sistemo, kaj mi esperas ke vi ŝatis la filmeton, kaj ke vi eble provos iam iu tago. Se vi volas spekti pli da filmetojn, nepre abonu mian kanalon, kaj jen ĉio. Ĝis!